whakataitele lo mātou tua nei tai au. Hallelujah. Mātou ala usu atu ia te oele lii. Ila mataina fo i nei au nanga tamā. Nāmu tai au. Whakataitele tamā i lo whamaoni ma lo silisili ese. Hallelujah. Whaion toi tai mai le soifua ma le ola. O mātou tangata le li. Ta ape masala lau i mātou le li. Ia i whaiva ma tiuto le nei asu. Ia mātou te talo le li. Ia leo leo i mātou uma. Na ia pui pui mātou uma. I mea uma mātou te anga ia i le nei asu. Whamanuia i sio mātou atunu o Samoa. Whamanuia i le au ngā lulue. Me se fo ile li so si au nanga le aso i ile tua lo wa le lei o fainga luenga fa tele tama ia ono o Yesu amen. Te fatalo fatu le nei fo ia ile swafa malu swafa loto lo tele ile tua mawalunga silsilese ia o lo tato li o Yesu Keriso. Ia i lau whawhunga mai, ia i nei fo i taia fōu, ia alumaia ia o tātou pokalame nei o le malu taia au. Ia wa lava le longo pere iuna, ia o lo loto ma lo whingalo. Ia mai se o tātou umalava wa tāpinanga, ia o tiute fo i o nei aso. Ia le li, ma lo le saifu manuia, ma lo le useu foi amunga luengo le aso ia le lava se singa ngana tātou te tuinatu i le li ia wana o le viinga o le mamalu ma le matangofi tātou te whaafo i le atua le nita au patalo whaatu i lau sunga le tinu ma lo le so i fumanuia bas ia tuinatu lau noa i lau sunga e te patalo whaafo i pa ia ma le malo le tātou ainga ia le foi o tātou whelo i lungo peunga ngalu ea le taia. Langa whalot? Ia, whaptai pasta mole avanoa. E manatu mole talitonunga nei taia fou ia o lea whaiero leo. Whai ma whangatau moli suri sunga ia pasta mai. Ia e maise foi o le Global Kingdom TV channel. Ia e moli e tuai ia se anganga whaftai tele. Ia i lau ta po inga sa mua lei tu la reaso mai maunga tele ia se whapena o na o atu i maunga iti ia whataru whatu ma whawhailo atu ma le ngang wharoalo ia i le nei tu la reaso ia le ngata fo i le whapitoa se whatarofa ia au na pa ia le atua o lo whapena o na tara whauto ia i tutonu o haote aro nei ia ele ngata o tulu inga umonei la lorangi fea lava foi o afifi o ai ia alo matama whanau o Samoa o no ritala lei o le malo o le tua. Ia whataro whatu ia le nei ala ata ma nei ala leo ia te ole tangata o le tua malo wharitua ia ele ngata foi lea ia o le tino keriso e au kerisiano ma le au whaturu tua ma le au paia ma le au pele nei tai a fofa taro whatu ma le wharoalo, whaftai le tua leo o tātou wheloa i whiwhia i lumo nuu, ia ai leo tua o nuu, ia foi pēla le vi inga i le tua o no lona anga le lei ma lona anga lofa. Ia ua mafuai o na tātou wheloa i whiwhia, ia i le nei tai a fau, ia e whatarofa atu fo i wō ma paanga, ia maise o ainga, ia o lo fia pēa, ia e turi mata ia pea ia le malu o le tai au ia mai nei i mangele au kilani ni psila ia o whapena ona momoli atu ai ia le nei foi polo kalame whataro whatu ai lai a inga malawa Amerika au Setalia Samoa ia kukuila o whea lawa o e maua mai ei foi ia le nei polo kalame ia whataro whatu ia te oe male ngama wharoaru ia nei tu la reaso ia mi ia le leo tato feilo i fifia ia ai le oafe mai ni mala mani fa i tutono lo maota ia ma foi fali ia i nei tai foi bela le inga i le tua ia o se fa aftai pupu le o se fa feilo ai le ia i le pa ia male malu o se tato atunu i tu e fio nei la
ia mesi foi tonu ni tonu ia male nga whaarolo pasa aftai mo le noa Malo, aftai le sunga le tinu. Le o tatu ia le. Fa malo taiao. ia viele tu Ia i la tofu le o seu inga luenga. Ia mai la tofu i o lo wa amatalia ia ngā luenga i motam lau. Ia malo le usu ni taiao. Ah, viele li oli ai le. ia ole Le kio mea uma. ia Ole mafuanga wo watu ele upulia. Ongo le ua whake ia ule usu mai ni taiao. E le ifa pe ala usu ngā ngafi. Peisa e usu mea ngafi ke wha ngongoa. ia A le ua e tawhi lo i le lofo le li nei asu. E se le oli le ua ai o koe le usu. pe ole foi le pasta ono le o fisi di fapea mana tu foi ole soifuanga le e ele taimi foi le pe o takata foi le tulo foi le alu e maunga ia alu lunga saulalo alu lunga fapena uma foi ala ia le soifua foi le ona yo tatu tangata e pe foi la wa le na e si la mai na fi e pe sa u fa no ia le na o ta mama tu foi ala le mena le na u fa no na fi Okay. ale foi la o ta mai ne e morning fa maoni ia o si la mai fa le mo fi ia mana tu ele fa pe ala mo fi lo roto o se me o kupu Amen. ele fa pe ke mo fo e fi ele mafuanga. Ele mafuanga. Pe ole tulanga le se senga wanga fi. Mangi? Ia. Ia mangi kele la fsidi foi le tulanga le. Pasta ongo le wo fsidi tulanga le. Ongo wala mo fi ta ele. E se mai anga fi. Mua ele mawa o se le ngi pe anga fi. Ia le. Wala no fia. Lo sau ai mai lo fale. O fia. Ia le. Ia e over ke mi le mo wala ko i anga po. Pero ke mi anga le mo wala ko anga po i pe o se tala fia o le. Pela la foi le kulo. Sa mo me fa fo ngata ne. Pe ala o ke mo e ko anga po. Pe ala o ke le mo e foi le o fia lo ma fa mo lo ko. O wala foi la nei le taia. Ia o mele le mo kupu. Ma fo mai le mele. Mana tuona u famtala tu ele sunga. Le ua ova male kolu ko sanga mama singa kalu ma. Ngoki ma ko ainga. O le mela na tupu mai ia aso e kele. Basta. Ele sa mo. O ele Michel Po. Ko ia le au ia wa le te sau I foi le ia cafe do ia ma e fa malosi mai foi ia te lo tai ia e foi si kai mi foi le pe ke fa ma fa mai ia ia la ke fi le ke ia o le mela sa masangi o kupu ia upo ele le sa moi no ingo le ko ina mo le ke mo e pe o me sa pe ole to inga me foi le pe moelo ki ngo malo lor ki ngo a que falam ko ma fo pe le felwa Ola la se mafuanga ia abale ta ole wa eta ua le tulo ia tulanga wa ia tina le ainga ia peila o le tolu tau sanga le mama ia kaimi ke lenga wa umi ia bas no ngi ke moi po e felwa ilo mafofa ia Olha, eu pensei aí com le ala wa ala usu man nei tai au o le ala so muli le nga kai li lau ia lau usu ko inga mo le wa sa mo po o ka so o ngwa umi ka u ko lu ka usanga mama singa kalunga nga okin makwai se kai mi umi ya pasta o I voi la ke lo foi le ia le fafita uli le ngo fuma pat o anga po o le nga ko suia ko it's a good news oh foi le it's a story
Yeah, I think so. It's a new chapter. Yeah, O se amatanga fou. New generation. Whatever kene la le whakale le leo sau moi. Le whakale le vele bawe o la usu. So, O ke kau uma iere a whare o mua koe rara ke moe. langa bro tatu falfasal la foto tala la folfitu. Le ko ia nga. Awa whai ngā memo alwhanga moe le. Kam whai ke bawe mai. Ia, wai koe la ia, winga la lau tala. Koe le me le moe vai me mo fia. Yeah. O le winga lau tala. O mai kau sanga I kele ia maso ia. Ngau kangi po uma. Oi. Alo kangi ia. Fifi. Pe mo whai ku hoi le si aso. O lai wha puku o loi maka. O ku whangu o loi maka. Whangane. Le upai. O le mea la o tupu pasta. O vai e kunga. O la kumu ala lo poku whangane I whangu loi maka. O saurua ia la o mai la lo wharka wale. Whapuku e le kele. Wau aku ngera whangau ma whangau la whangau pa mai papa. What's this? Ia o kele ka uala ia foi lele. Ale mea la mani era tala foi lele. O le mai pe o se o kele no pe o le ana winga mele. O le ma ngai ia foi le. O a vera la me pe o se amakanga o se pisinisi pasta. Okay. O le mea la le wo fia. O le ala o maua la o partnership. O maua ka e makiko o lua. E whaia la pisinisi. Le o pango ten foi lele. Papisingisi. Papisingisi. O le ala ke mafofo foi lele. O kau ia lo mafofo foi lele kala fasa mo foi lele. O loi mata o apaula. O le ala, o le mera le mo whaia ngera pisinisi le mafofo foi. Mo pisinisi foi lele vai. Vai ia. Le vai tau mafu. Vai tau mafa. O pisinisi foi nga le au fifia na le mau ka makolo. La partnership foi lele. E au tia ke au. Yeah. I le running o pisinisi foi lea. Le ala whakale le malo moi. Le whakale la moe ho moa ia. E ke le kangi foi da. Ke le kangi na po. E le la se whamulo I maka nga po. Nga ngaka e po karako a po nga. Nga po. E le koe kangi me. No more bottle. Ia, no more poro, no more koe. Wo usua la le pese foi lele. No woman, no cry. E ma por pese ka malo. Jimmy Cliff. Ia. O pese nga ko ama usu o lele, ia mo moe ko ia. Fifi. Moe lele. Le ai se whangulo I maka. A o kiliki lo mar pisinisi faula. E leo se o le pisinisi la, e le whape hoi lele o ngi loi maka. A whangu vai. Le ala o ke mafa. Ai tau mafa lea. Ia lo tau mafa. Okay. O le mea le o fie hoi lele pasta. O le kele hoi lele o ka friends. Ia me se foi au na le atua. O ngira ke mi ka kala. Ia le aku foi E ku whangu vai a ngaka ia. E alu pusa. O ia alu pusa. E ku foi pusa foi le au loku ma le au loku I ka friends ia. Le o foi Amerika. Wa le ko kele la wa nga maka mai Amerika. E la foi. Ole tu langa lo fie so ko ila tinu. O le e fa funga matato ai. O lo ke ngofo mo mafo fa. Ma o fa taile. O lo ke fa apea. Ai o se pa anga tala le o mo ala su. Ale wa ko pa anga fa pisinisi ro pa. Le ai langa le mo tu la. Oi okay. Ia. Ole ngaka le ma fa pa anga. Ole ke fiano ho. Me nga o fie volele ngo mawala siya pa anga le. E ngo fo le Amerika. Le o le ia so le ke lo pose kengi pose finge ko le susu e. O ke le susu. Ia ke wo va ve musu ale le. O lo popoling. Na le fo ka kasi po kalunga le sa mo. Ia o la le. Ni ke afa pe le sa mo mai ke le ro po. Ke le wa ai. Do nge ko kangi foi. E ke koe moe kangi foi ngangi.
Awaenga ia kau mai makala. Tau nei matala. Inga ia awangi koe fo'i o le mea lenga e struggle mai e koru kau sanga masinga fia ro ma. Ore kangi po. Ia marfa ma fo polo mo kaka. Ele ai. Ole pisingisi ia. Olewa okay ia. Leo mawala ula wo make. Ia. Awala ba ka ua. Ia o kusal mele make kala mo e wale olewa mafofo le ave wailo ia me fa penga. O le si na vai. Me kamo mo ave vai. O fo ba. Okay no, o fo tuanga foi na tatu ainga. E kau ngave mo vai fo mai. Ave fa mo le pisingisi e long term le fai ngol. Le lo winga lo sa no nga e ave fa mo vai e fo ma. O sa o le. Puleao. Mana tua. O le okay ia e foi le ma o le la ma fai running. Okay. Ia makola lele mo se pule. Ia, okay. Ole admin ia lo que fa mo ia o pe ma o okay. E que foi lele que fai booking me uma pa pe o que lo le ia ia o la var me ro me le choking o due. Mo. E fa fe ia. Eu ave me falei como Que oso o le pule vai su administration la malisi wa masi ai que le kulanga mai ko ngwane le ofisa. Okay. Alele yo fa fora wa beloli mala wa belifi. Ma vuole fare o camponi o ti di vanga le o fare vai. E le si mele manga ka ngoi ma sia woria o le ngol fa vai. Alwala lo ma fa le pe o inga mai lo ma fa le pisisi le mari mo. Amang ko le nga pinga amaka mai o loi maka. Ka wala lo ma fa le kala fo le loi mata o apa ula. Okay. Ala kikilo la makolo i makai o loi maka o malo. Ele ngi loi maka o Okay, ia sa mo. E makola le o teni i fo le pisingisi. Ia. Fa ka o fa pisingisi me Ia e pusa le wa vakul menen kupo ia fo le wa langa ia e loko. Fai sa pisingisi va pe a vai ta mafa. Ia. A pe o i o loi maka ia. Nga mau ai se mangaku vole le ia fai lora sa pisingisi fa pe. De ala o mau ai ala o partnership. Ia. O fefia me mo nga o mga ai. Le o mau. Pat ole ava kunga mai I loi maka vole le o loi maka. Ai I foi le as a drinking water. Pure water. Yeah. Le dirty water. Wa ki wa ka o ngese sila ingul vai ka mafanga dirty water. Ya makua vai la o vai tau mafa. Makua la. Sala o pure water le pisingisi. Por pure loi maka. Ole ngola, le ala ole ngola. Wa ka wala no mafa foi le pasta I le kala foi le loi mata o apa. E makua la ki kilo lo ngo. O ngai mo e ruma le lo ngo makai. Lo ngo mo ia. Ala in the middle. O ke manga ona fai ngoro ngonga fai ngoi pisingisi. Malofo. Ia. Foi le. Okay. O ke manga e lua la me lo ke mafofo I pas. Okay. Ole fa palangi ole ngor fong vai. Por fa samo. Pe le nga lo mafofo le mai lo sunga. Lo ngo winga afa pe fa samo foi le. O lo ngo winga nga ngi me samo ma. Ia. Pe ma fa per tani. Ia pe wa le la e global me pe ole. Ole ala o sa mali mo foi le. Nga ka ka o ko sunga pe ke mga oi. Awa fa sa mo no winga. Ele se me la ka me ya o ele o se pule kala ngo yo ka ko ai nga le fa lo mai. Le ya le bale tal mo ka o I as a friend. A mai for advice for le ka friend. Ia ile mo pe o ke le mo. Ia pe o ke le mo foi le. Le ala ke ma fo le. Ole
loi mata foi le o malofo. Le ingola le o Pe fa Samoa. Ele o loi mata la o apa una. Ia o loi mata o malofo. Water. Okay. Ia, por vai. Aku hoila le fa perkania. I so so ngi mai na ngoro so le o chao. Foi le fa pe foi le ole New Kingdom Water. Pera kau mo wala ngo ko malofo. Ia, i fa perkania na. Fa perkania. Ia, foi le ole New Kingdom Water. Ora so ia be lenga fa pe aku ia le foi wala fa fo nga mi se nga yo ko fa finge nga ke fo fa no mele la fa la pisinis ia ke foi se o ka fi se nge ke nge so o le kau o la kulo ma fo fa le ngole nga le ke sa mo loi mata o malofo. Ia fa Britania ringa sa se ko mina ka sa Britania. Ole New Kingdom Water. Ia, okay. Ia fai fa le so sa tatu ai. Ia por Water Kingdom. Wa ia so so ni fo i le wa le o finalizing ale mo Ia wa le ka ka mo ma wa ma la partnership le fo ile me uma kwa ma o le ameloi. Ale wo ke lo ngai nga o le mo ko ke le nga ga le fi apa lai mai o le le ka la pisi ia wa mo ko le mana mi se puli ia mana mi se administration ia fai lo pushi ia ke ocupe ma wa la le si bia wa bia ma la wa awa le loli ma la wa bia awa le lifi ma la wa lifi e ko ke le wa ta va le o ka ko friends to te yo le ala le i ko ai mala au ku vai mala au tu vai o la so so ni la foi le ali mai se so so nel tatu ai no vale chau mo mai the Kingdom Water ia o loi mata o malofo le ngai sau mo o lo ula ia ula vai ia la ho se manato tatu ai ia foi la le e mai ia fa afa o le ala ka mo ngai ki pinga na Tears of malofo. Why mai loi mata. Por para ni na. Fa Britania la nga lo ke fia so so nge koi. Why kai lo ia se fina nga lo tatu. O ke le manga ku lo mo fa Samoa. You know, me nga ke manga ku le kingdom. La nga lo winga nga lo mo. Ke mga fole le apia ko ile ngo fa Samoa ko wa mangua ava ku nge Ele mal ma Jamaica e va pe po dia si o o ile ai malu wa ake mga ko fa palangi lo ngo wa fa palangi sa wa lo ngo okay me ala nga okay mga ko le kingdom ke mga fa Britania lo sofa nga le nga pisinisi ya lu fafo ele ngo samo ma ye mu kuila la vem Jamaica le ai o Jamaica o Jamaica la esente ia vai pe a finalize le ngo kambangi e apela ingo palangi nga kikiro kama fo le esen ma ole aso fautuanga mo le ia ole mai mo mai nga ka ko friends mai ko se advice mana ia le ufa fo me tatu ai le la ta o ta fa malo fa se foi vale tatu ai ngolo lungo tatu proclame ni taia ia mai fo se la to finanga ia tatu se tatu fatu ngolo wa tapena il proclame mo tatu ni taia patalo fatu le to finies nu o mafuta misa mo o usul ni taia ia to lo ngalo mo le li fatalo fatu ya ulale ia pasa kasila le pitonu e ka ngalo kiliva ia vo ka friends manga e sente ia o makua ko folga ka mal pusa vai le o makua me ave pai laki eles ka mai pisi o eles ka mai pisi ngisi apo vala ia vai uma ma ia male misogale okay vale ko folga ka mal pai laki
E o akaka ko whakakamanga pusa whai lele mo kua hape ka ngu whai lake i se lau. Ia. Ia ngā mai umare o ka ko friend whai i anu malau lima. Anu malau lima. Alo whai le ko lele i kampangi o le kau kua kau Kua maka bisingisi. Ok. Malo. Tala wha tina ia oli ia mafuta me Rick Samoa. Oh, vi e le tua. Kau ngā se fulungi pai lake alu i o Rick Samoa. Ia le wa kele kele. E makua. Mantua pe oli mantua pe o i le fa au ia ko ka kiri ave ngai America e ui vera e ui ko America sa e o kene mara ala ia tina ia oli manisi o tatu ai ngai America e fa ingo fi e mo awala so tainga okay o kene mara ala so ave pai la ke walus e longo mai ala e tua. Pe fia nga friend lai o. Ia nga fufu lai o pai la ke vai ave ye. Ke o vaku hole le o. Le nisi ave ye. Ma o kona e pala i numero vafu. Atalofa atu le uso ia po ia pineru. Ia atalofa atu il tina ia sulia. Ia ma se ia tina malvenga ia tise. Malole o se tua yo fatua ole motele salafai le taino motu tinal ngalwenga vi le ngala ka fu mai ele tinal ngalwenga pe fiengi pai la ke avi il motele salafai ole me vele le pasta lo ke fa ma volunga lo pisis ole ko ken le o ka o friends ka o pe o tangata mua e ki liva i foi le lau ke li sala lau te le tu fafu ok wa kari ko e uma poka la mengi o le mako e ko ke le o ka le mfainga ma o ya fo i manga nga o mai mele e support e foi le ya ok ia atala fo atu ia tina ia no linga mafuta mai sa mo i le tua so le au ia Ti maunga, malole usu pasta. Kasi nga kai ame hoi lang pai laki. Sia pai laki. Kon. Tare, on mela pela fai ku, au fai ngau kiriwa. Ngā lau kasi kai koru pai laki. Mankua, o pai laki. Lela baku ia kui maunga. E le whapea baku ku i no whale po i le kari. E anu mai e o whawhanga runga. Wala nga fo i kere nga kewhus. O ia. Ia, moni leisa no anga pasta, o lewa maua le whainga pahanga le atoina le la bisnisi. Ia. Ia whatalo whatu fo tina le ainga. Ia, sia mana mea. Ia. Moni Sara. Malo leo sun le tai au. Au ka malosi. Au ke pole roke wa ai are li dea. Ia vai la le fai mai tina le ngai ukanga pepa. Ia? E ukanga pepa. Ya ka ngunga pai laki. Okay. Ia vai la ye. O ba sangi ka mai. Vai la le wa makanga on le bisingi se ala u. Alele o ka ye le to my to experience. E ma ia ko nga ka kai como bisingi. Okay. Ka kongwa. E pole ase se role for to ia. E kui. Wale ka le ka pe pang kwa va ver. Oh. Sorry. No nga ka se la un pai laki. Okay, le mga oras fa tu fo le alusao. Yeah. Okay, mga move in ko le business. O fa fa ngalu nga ko le. Sa vo le pe leading hand me va pena. E va ia tangata ia le kule u ko la le loimat. Atala fatina ia joy por sano. Ia sui o malo tele America. So le. Ia, va ile mama ia. Wale wa makaranga Ia. Na o mai foi eu sou muito va fine support ia bisisi ole au ke siano Ia. O lo winga la ole ma ko ken le ala pai la ke America Nge ko ngala vata pena la la sungo mala pa anga ngoi ai ia running or business ia ile ke meta tala ia ia mesela o ka yo mo mai ia foi la le o peu ko popole voi le le kauselo tam le ole mystery le ia ole kau mai ka ko ai nga po ai lo fainga pa anga le wai ai
Ia le au keiro. Au poli tato ai au poli. Wa le fai mai po se panga le. Wa nga le poli mai e tama. Ia ke wa ve ngi me fango. Basta. Ora me mo fa le fia fai loa. Falling mai fa le ia sa fa sidia. Ia. Uso mo tu ha fini. Mana tua. Polele o se me fi fa mal mala ma polele o kele bare e mo ia ngai kangi ma le sa mo el kele opo I'm enjoying life now ia nga wa mawa le partnership le ia mai mo lo kangi ale mo ma fo le ke ia mo kupulo ma fo ai se business Ape o i le mawa ko i una. Ia o le tulo ko i le fa fonga ko le a tato ai. Le siri ni o mele fa ai lo le. O la o partnership le o le ma agree run fa kasi business. Le kaimi e fa ai lo ai. Okay. Ta le opening ai le business. Ko ala ko i lo muri. Ta ka pugi business. Koi loa ke me ngawat pisigisi. Mole le cara pising. Ale ko kero na foi ko cara. Pe falling mai ele fio mai so engia ngo il fal fenga bung. Pe o mai. Se o ese mal pemfiki. Atala fa mai ata po Itali. Marole se fu manuia, tana fatia alani a foa, ia sunga fefeau ia Johnson. Yeah. Ona ngai ole felfenga benga sunga le fefeau. Estoa na ia ka ko pai laki. Wai ole fale ole coach store. Okay. Fuala ke mi sama. Yeah. Langa mantua loi mata o malofo. Yeah. E ka kaunga. Ai ko le la fa pa langi vai. Ora mai le mala mai ma uri lai o mala ko nga ka mai ki fa nga ngi. Le mo winga la fa Paula le fa per tali la tala talo teilo. Tears of pain. Wai le fin kau pe ko le kingdom. Ta fa per tali lo wingo swafa tau le lea. Ai ko le ola tears of pain. Ora me mo le te fi ta no atu ai. Ele mo sa fe euro. Langa leke mga amneso so ang ilfa peritania ino le ngol pisingis. Ele ai, ole nga wa ba ku le sa ko tuanga. Ole ngol pisingis. Kele pure. Pare ke sa mo mai. Ole ngol pisingis loi mata o malo fo. A fa peritania la. Ele bi le make sense. Le make sense. Poi le kingdom pa peritania sa olo swafa. Ai ko ila le pain. Ngor koru ko sanga masinga ia e kangi mai tears of pain. Wa ya. Ako ya si ro ka ki lo kwa. O si le ma ko wai. Papa wai. Ya iro mar fang wai. Ngau no mar bisnis. Okay, a veces la le a veces ngau ku mama fa ke. Tara fatina ya naia. Afuta me America Samoa ya. Ko ke ala au ave wa. Suyo America Samoa ya. Ko fi ko. Ya arwe kai lua ya. O tama uma ai lua na ke siano. Lo ka kung. Lo ke supporting a pisi la o ka o ke siano. Yeah. So e ka wala fa mole ka ko ai nga. O ka mai po. Ole fai mai ka ko ai nga. E va ve na o pising se ko inga. Yo po a ole a le ki so so ang ya ku ila sunga la ngari ke mga mi se pule. Yeah. Mga mi se administration mga mi ya verifi mga ya lole ki ri vale. Yeah. Ia o ke ocupe. Mas fai lo kusi. Okay. Ole si va na ta u fa le pising si pasta. A va na ya ve lole. Okay. Ya ke o le sing ya. Ya. A va me nga mo mo ki kilo. Pe qualify.
Ole sila me oke mga mingi di poki foi e mai so ki no ponga ko fa maongi pe sa ferro e lori mua me fa pe ngai pele ke fia maka i records e le fa pe ave taxi nga saula ia ave lori wa ese ko inga foi le mamafa o ke wala ku foi le fa pe lo ave lori ale sa pe taxi ke wala ku la ver lori mana ngauka Wale ingwe lola iyo tangata ilo imata o malo. Ingwe lola wake. Lea laua ofa mai tofini ana ia. Whakalinga ia ma advertise business. Tēnum kale lei ari ngakui. Ana kwa ola business. Au ke podi. Okay. O ke fia mitla e kaka wa kawa mau ko songku la ngamba. Mantua taimi nei wo kelenga online ia ia. Wo kelenga online le fai ngo business. Mo po mai ko ida le advertise ko le. Te go fo mai foi America le. Ya, foi la le. Ese o mai tu langi ia le la nga lue me ita ngata ia so sangi la business. Okay. La no America le mai ka ele ku make fai boy. Le menga le o ke o mafafa o le fa pega foi le grupo le no business. O ngi nga kai kong ngi sa mo mana ia tele. Ole vai la le wa ku so sangi le tu ile ngoa. Yeah. Whatever, Tears of Pain. Yeah, there was saulesi negotiation no ling ngolem sau. Tears of My Pillow. Yeah, umang ya le mau wale ngol pisingis. Yeah, la so ni mai ya le. Tato ai. Yeah, tino kilso. Mai fa pa. La tato wo tato fatunga le. Ia tato mai fa wa tato pokala benita. Sent mai ngonga manga o yoko. Gospel reggae, you know what it is. Come on, 9, let's go. Uwalata my lapa, le atali I ole tangata, sauni mata pena pena lo olanga. Fantasia tu ile ali olo umalo si anga. Come on, sing with me. Uwalata my lapa, le atali I ole tangata, sauni mata pena pena lo olanga. Fantasia tu ile ali olo umalo si anga. Lene yolanga no le fai manatu, le ese ola tu inatu, tawatu le fa ola tanga ai fa ama. Usoete atane taya una oloi mata. Si se fa tell boy, let's say bye. Oh Yesu ole puluvanga, ole tangata amasala, ai amu ia le salamo, ai me aleanga. Ele ole to alena, ole nei olanga. Oh Yesu ole puluvanga, oh Yesu
Amen. Ya, ia le tol ni tai a mana ia upol ni fatunga le tino. Ko ma ia upol bi se pas. Sei si ke ua ata. Ia ai misi si tianga a. Amen. O wa lata, wa fato toa. Le toia fio mai. O lo tato o li o Yesu Keriso. Praise the Lord. Hallelujah. Morning fa ma ni pas. O le tulanga le wai ai. Foi le fafunga mai tato ai. Ina ia utangia mai. Ia utangia mai le matanga o le ia o le tangwhainga foi ala sunga ma le whainga paanga foi o lo a matalia. Ina ia share ia share atu I ainga. Share atu I ye masani. Ia sosangi foi le sunga ia letinu. Ia mole a mataina o le foi a fuafuanga. Amen. Taua tele fa so Ia le lei mata mo fie. O le winga ko le pasta o le ona o sa manatu kele mai el moi. Okay. Sa o manatu a ko le ese a wala ko le ave ai pita ya no fie kele. O ngole o ke sa ula I tai uma maso uma. O fa be o I think this is a way. E ma fai o fai loa ko. Yeah. E ui lele I tatala ina. Wai kele akula, kele a mei e ke mafafau. E uma longa sit up for ia loia me whapenga whaka oko uma mea uma. Ia ona tatala alo ia lo lea. A whapea ua leo ke mafafau le pe whaingi o ngalala se kolu me whapenga. Whaingo fie I fo lele ngakiriwa. Ni process ready Ia. Okay. Pe ni sila. Mei nai ngai Ia. Okay. Ia o Samoa le si Te kaunga I ni si running mai ko le Ia ukuila wa mangaya la le fa ko ngai ku fa finge ngai ke lo mo fa ta lotu ta e mai mo. Ma o te tau wa ai atu a foi lele la ko feedback ma comments. On tangata e lava te lele experience I mea kau pisingisi. Ia, mako to inga tangata na le e vai I el pule. Tata foi o le poto masani male E mga umia la le to inga tangata whapenga ele pisingisi fo. Ia. Ai le mga umia ka ngaui. Kama hoi lele. Ke wa ngau le pisingisi ke wa ngau. Kama hoi lele ngakuri vai aso le o aki kilo man kam pangi fo. Ia. Ai o so mai do. Sa lo fale anga ro kam pangi le. O koinga tulanga pa penga basta. Eu ke va ko le. O ke fia maka uma fangale la ko profile la ko background ia pong kesiano. Pong I au le faulaina. O meanga le o we ai la ia foi le ia ma ule la runningan ma pisingisi. Yo mea uma I kele ame. Yo le sila me o le te mana o le kakala lo ia. Ia ko la ke va ai ko le foi se au ona foi le nga ke foi le loku sa nginga. Ia fai foi singa inga la kiki o tulanga va penga kele le ke va ai. O le foi la te va ai foi ai le foi ngalunga le nga mai. Po ai tonu wa te ngata o anga va foi le ko nga ke fa ba ia pisingisi. Ia me manga pas Mana ia tene. Mea ngā rewo mkwa o whiwhia ia. Mea vai rewo open na ku pisingisi a rele I. E mor si le fia le tato wai. O la sa o la le ingoa le e ke si la fia e whetau I le ma le. O la ngai kaunga moa ngisi mo. I le ai. O manatua. O le I. O leo ke whanangorango a whapea o ke alu e whale. Ia. Masalo po tae o pasta. Okay. O ke ala ki kilo I foi le feedback au ke siano ma uso ku fa fingi. Wa ai po rali mo le mai le tangata ma le tangata. Ie fa ngo el pisingisi. Okay. Wa le ngalu fa tasi foi le au ke siano. Ia. Foi mai foi to fa ma le fa u tau tanga.
Ia ga kilo le ia. Ma ua male mai kai le na ma runninga ia business. Po ua Talafenga le ngoa. Okay, yeah. Le fai a ko le o sorry o se a ko le finge o le kinge o kamaro. Le fai ma partnership ke o fa PSC ai se a kamaro Amerika. Okay. O le ua mafuta mai le sunga ia tupa. Kasi la lea social tele mo le. Ia, mo Australia. Wa le mo masui me Australia. Ia, soli fa tai. Wa me e fa so ka i ole si pito sili ona tele le social le sunga ia tupa. Wa le tau tai ole ala. Ia, kasi le ave loli. Ia. Kamare po le musa pu pai na ke e ke le po le ala ka su venga ngia wa veloli mangia wa Ia, a foi la le Ia marisi mea. O le tele foi o fai fi au e masangi ia pasta. La ku drop ia le pai na ke le lo ku. O le mea na pasta. O ke manga foi le I se ngoa parangi ua le tele o alo mawhanau ko se o kapo aku ele lo fa sa mo ala ku nge na ku wai ole soso ani le o ba ku pe e fai tau atu lo ia le mamalo e masala alu tears of my pain e fe silia why is this is this real wow le ke sa mo mai loi mata o malo fo pe ora unga ia fali liu laka ku mea ki finga lo yai ai pe ol manga ia ngal me ko e so atu tears of my pain e fai ka o roga ka le por fang vai ana me la wing wai fu ai lo makol ki nga ia abuela na o me nga ke ma ese na lu punga pain pe pa pe ai ku e lo kingdom bueno okay ko se ke le ko fia manga kuang ki nga mangia ai ko kele sorry pasta I'm crying o le wakau lost wakau down feels le tatu ai o le nga maka o le teini por tamaita ia le ko sui mai o tamalo o le o fo ia wakau lost sorry na le ko ki no le kulaka se fo inga le como é que foi como é que foi o yo le ko como que foi mira ia la nga sent mai nga po eri ka se pu ia vai vai lai que le pepelo ya I'm telling the truth sa o ala o ko ina skyling la Amerika ia kamanga le fi sent e fa mo vai fa mo lo makai o ko wa pe se pico Jamaica le ia rafa ala ai la lo mai le singo tears of joy le wa mai ia inga ia vai la ia tears of joy ko kai suri ia man ko le lo mo ngai that's not my name but I want to connect I'm a fainga link kai i lo swafa to lo olea oi mo yan malofo wa i pike manga o avele kingdom ia fa Britania pie kaule pie mau kua wo de manga ia la le si ngolo wa mai tina la tears of joy wow ia manga ia fo depend la ile il ke mi le la o anu fali ke va vai mo poco fia ka ngale fa pe nga me le ngoanga ia wala alo to lu ngoa ia le la ai va se le ngoa nga fa mai e ngau e bankrupt ai bisi ka o are ka wa maka awala a ko ke ma o ko e ko nga pe ia hurt lo aule e o minga business mo mai a pe ko magela lo pu o mel for to joy ka fe rolo okay lo ko malo ma fa ai ale tears of my pillow le ai fo
Mau ko le la pe E ke le koe fia manga kua se kua ngā, ia. O te le tō fia mana tua pe upore pe. O le o look forward. Ko le new life. Okay. Ko le I want to move forward. New beginning. Ia. Ia vai, le wa makanga mo le ngonga e le awa. Mai ni ngo ho le e mfai un ka ko kikilo luma. Ia. Awo mai ni ngo ho le solo muri. E ko e ken pai ko pare aba loka. Ia wa ke mi ara kikilo e corpo le. Pe ko la ploma. Ja, ja, mai to finiana, ja pole no pain no gain. Ja. Ja, le la ko pa lo suma fer filinga. Ja. O kai o ki sa me le ngol ko pa. Okay. Uma. Ja. Ai sau pe ngola e silfia le uso ki sa. O alfa pertani ya le ke manga yo ngol la global le lo business. Ja, global. Porque la ngare si tangata e o mo me si so so ni le ngol business. Por causa ya la vi. Oh. Ja. Langa tangata o masangi tuana masangi le oranga. Ia. E ui lo tatu whana fōwina. Ia o mea ngako, Pasta, o ui wala tana le kau whai ku hole ngō company. O kere ka whi mga, me sei ngō ki kilo i kua. Ia, afu lali ngā. Me sei ngō hole le luma langa, le kako o luma. Mangkua le whakua o mga pōra o kangi. Le whai rau ka pumie. O le mea le pei e kau ka e lo whaku. O lo ki whapea o le wang ka mafuka o le ke o li mai fia le kere i roi ke moe kangi ke le o. I'm telling you the truth. Ale ko i roa mi le ke le ngai moe kangi ke le o po. Ale mo ko sa umu. E whaftai. Le ala wa wei mala mtanga fō. Ele e la se whango lo i maka nga po. Nga ka e kala po po. Kala po nga fi. Ale wo la ko le nga po. Good news. Sorry. Ele i la se whango o lo i mata nga po la nga po le nga o le makanga o pisisi. Yeah. New thing. New business. O le si lea sosantele o tato business i pea ama. Kauso ia lau vi. Aia. O kasi lea kau kai o le ala. Ia. Ia ngari kua i lea pas stop, job pai laki. Ia. Kua i lea pas stop, job pai laki. Ia pe ka kia pusa wai wele le a. Ia o so pai pasa se lunga kua koi whang vai ia. Ia, ko wora. Kei na wora. Pula leo ia holele apa pe le skapa ka kai. Apa pe le wo ke ia ku i holele fa pe wo ka la le fang wai. Ia pula le ia pe ko e mse sia na wo ka la. Ia, wale lei, ona tato taimi. Ia, o ingoa ia lo ilunga o le lau. Ia, o wal fiflinga i lau sunga o le te mea tala alua i business. Tears of my pain, tears of my pillow, no pain, no gain, tears of the kingdom. Paula ia o ingoa ia lo ilunga o le lau te minge. Ia, o le Ia, le ala fe metina ia le. Tia jobs fall. Le ala o tau lunga le tina ia, le ala wali mai lo O ai nga e whapena. O lei. Okay. Tia job falls. Ma oka kasi ma ngai so. Ia, o kasi nga upu ke maa vaisi. O le tia. Maa o le whape o le water. Langa le ngai sa ungoa. Loi mata o malo fo. Ia. Pe o le mea le whawhenkai. Wanga o le awakul whalaka voi le. Ia le ke le manga o ai ku ia le ke whai mai o loi mata. Rongo winga. Le winga o tala. Foi le mea ngā rengo maua mai le mawhawhau o le whaila pisingisi. Ke mawhawhau le o loi mata o apaula. Pe o kara whasamoa. Ngā rengo kirikilo i o loi maka i a renga whapuku kolu mara whausa. E le pālengi ra mala ua o fo i viu. La ua o tilo i ai. Le anga e le kai loi mako apaula.
le kai pa ko sa lia lo mata apa o lo mata. Lo ngā tala. O le kele o whanguloi maka. E makore mea ke uwha, e mawalunga wale, e o manueleng te. O le palango mawhawhawha le kalai masa aki wale. Au musu wale ke alo for street lei. Ke whaka. Pape ua pa, me se vai kafe. Pape o nan mele, are lo, mela ngā le mua rengo mawhawhawha le. Ok. Lea, maha e kele. Ai o kele ko e fia mawhawhau le pas. Ia. E lo ke vai ruma. Ok. Marisi mea o pising isi fau. E ka unga ua e rukele foi kaka la ke raninga me whapena. Ia ai la umai peko unga. Ia, ono tatou taimi. Ia tatou pokalame whatulanga ina tatou whatwhasalau. Ia le tua. Ia tatou anga i tatou whatunga mulmuli nei. Ia e tapena i lau loto. Ia, ia le tua. Tapena i lau whinangalu. Ia i se upu foi u tapena ina i pokalame. Ia tau sofu tatou e le ngata o le ngai atu whai unga whai o newa yasu. Ia me se foi o le whenga iai. Te whai wa ne yasu. Ia toi te ling mai. Ia tatou wolo i upo le tua. It's
la le aso ia a fai te fie fo i support ia le business i falta ia te tonu le uma tani o le vaenga lea ia a fai fo i te fia supportinga ia le business ia le tu tato o le tani le upo le tua family atu le tua i foi le i lau whanongongo i se upu fo i wa a mai le tua i o manoto ia ma te whamalosi atu i te oe le uso le tua fine i le li o le au whatu tua le tino 𝚗𝗜𝗦𝗖𝗟𝗔𝗜𝗍 ia o le paia ma le ampele ia nei tu la o le aso ia pela mo le upo le fion pa ia le tua e tupu le whatu tua i le tau mongongo o lona winga o le upo le tua e le te tau na nofo i taimi uma i le au ma le po aisea aua foila e tupo ena no tato whatu tua o lona winga o le taimi ai misi e le upo le tua i lau tangata ma maua o le taimi hoina e fōringa mai e mawhai o na mowai pe ngalo o toelo tato whatu tua ai o le longo ina pe o le upo le tua i lea kaimi ma lea kaimi o le a mawhai lea o na tupu ai pe lo tato whatu tua i aso taimi pei lao nei i tu lao le aso ia o le amo se upu whamalosi mo tatou taeau le i le tusi le o Isaia nau na whai upo e lua sifunu ma le wali se ia o i lalo le whai upu mulimuli le o le tusi le o Isaia whasifulu o whai upu ia o le amo mai se whamalosi ia mo tatou e taeau nei ia whamia le tua i lau whalongolongo ia malu atu le ngang pa ia whaato atu ia se upu ma se whasoa ia o le ama tau mwhai atu e lei tu lao raso e leo i se ato toa ia ma ua le talo ia so ni mai le ngang pa ia te oe ma lau whaafonga ia whakte fo ima ua ona le tua ia ma te tuwha atu se mea so ni mai le ngang pa ia mo tato umanei tu lao le taeao ia o le ama whaitau atua fo ipu ia ona amata to ele on ma faso ne tai fo ia le tua pasta ia ta fatau ye amen ia e te leilo ea e te lei falongo ai ea o le tua le vavau o Jehova o le na faia tulu inga o le lalolami e le vai o ia e le tinga ina foi e le masue ina lona mafau na te awatua le malosi i e ua vai a oe ua le aise malosi na te whatupu tele ina i ai le malosi e vai matinga ina tama matutua o taule le foi e pa u lava i la tou a oe whatelitali i a Jehova e toe whafo wina lo la tou malosi la tou te si ia e apa au e pei o a e tō la tau te whemo ai le vai, la tau te sawa wali, ai le ti ngā ina. Praise the Lord. Hallelujah. Leo e whanonga i sa moa i tai hauni, i le tusi a le perfetta o Isaia. O le ase fe au, o lo i to tonu o tusi singa i a le perfetta, mo oe maa uma i tato uma i le anga tupulanga le nei ua tato iei. Ua uma le taimi leo le perfetta. Ai o le fisili whawhewheha kako kaimi e o kako iei. Ai wa ai le fo i pule lufu walu lufu iwa tau sifulu tolu tasi. O lo wafi fi mai i tonu i sefe au mo oe maa u mai tato uma i le au ngā tupulanga le nei o tato iei. A e sila la ma va ai le nei i le whanga o le fisili. E le o fisili mai le fisili lea i ni tangata se kua kene. O lama ko i pinpoint mai a le fisili i le tangata e tōtasi. Singular. O oi, ngai ke mai moa, mai mata mai whalongo longo mai le tae au nei. O oi le fisili lea. O
o au le fisili lea, o pasta mai le fisili lea. E le ofisili mai tustusinga ia le perfeta, i se ekalesia, i se ainga, i se auloku, le ai, o la fisili sao mai e tangata e totas. O ai, o oi, o ai, o ai, kako uma. Fa mai ete le i loa, e le plural le fisili, e singular, o la fisili sao mai e ia au, o te le i loa e, o ke whaanga inga fisili lea, ia Amen. o te le i loa e, e te e lua whainga fisili lea, e te le i loa e te le i whaalongo ai ea. Amen. E lua, o le iloa, ma le whaalongo. Amen. O le iloa, la tau tala le mawhawhau. O le whaalongo, la kau kala le karinga. O le iloa le i, o le understanding. A kōla i nisi ipu, ua e malama lama ea. Ia i ova le atua o Israel. E ke le i whaalongo ea ia i ova le atua o Israel. Praise the Lord. O le iloa la mua le i, o la kau kala le mawhawhau. Amen. O le understanding, knowing is in the understanding. Ia le tua. O le whaalongo, le ke whaalongo e kai au ni. Leo e whaalongo mai o maleo. Neo ma tautala atu, e ala i upo le atua, e tatau, o na e langona, mau maa langona, o tatou langona uma, o e ua whaitalinga se i tūrou. Talinga la ia le whamai e maka upo le mawhai e po ngafi. Le karinga i karinga o whakangaka e lau ke leo. A o talinga ia, le i le tangata, o talinga la ia ka mo whaalongo ai. Inga ia, ina ia malama i le atua. Amen. Iehova le atua o Israel. Lua fesini makau kia lei. E te lei loa ea. E te lei faa longo. E lua o le loa male faa longo. Fai mai lola i faa sosolo i fwela. Fumai, le ala faa makala mai le atua le. Le atua le fesini ki ai o e mau. Po ua e loa. Po ua e faa longo i ai. Le ala faa sosolo i laro. Le ala faa matala mai le atua le. Fa mai o le atua o le vavau. Amen. O le atua o le vavau. Le atua le fa mai le fionga pa ia le atua o le atua e le liu. O anga ngafi o le aso e o i le fa vavau. Le atua o le vavau. O le atua e le liu. O le atua e tu mau. O ia o le amatanga ma le ngata anga. O ia o le mua ma le murumuru. Amen. O le tua Aperamo Isaako mai a popo. Ia le tua. O lona suafa lea e whaavau. E i loa ai le tua lea. Le tua la lea, le fesili mai ai. Ia le fionga pa ia le tua i le tae ao le nei. Ua e whalongo i e. Ua e i loa. Ngai a ke ore kari. Amen. Ma ke le kari a fesili lea. Ai ma ke ngofo ama ua ia. Matani le fesili lea. Whape ngā pui oi. A whai ua e loa vi ia le tua. A whai ua e whalongo i le tua lea vi ia le tua. Ai a whai e kele i loa. O lona winga e te tau ona e loa nei le tua lea. Le angai ko kele kanga ka lau ke loa le tua. Ai la kele fie kalia le tua. Hallelujah. Le tua lea. Le kaukala i fia kenga tuai. Le ngā fio mai i le tino tangata. Le waliu tino tangata le tua lea. Le whai mai i tusi o iane mta upo sifufa ua liu tino tangata le tua. Le kua lea. Le kua le fisidi maritai au le nei. Po ua e loa, po ua e whalongo iai. Hallelujah. A whaila ua e whalongo mo tātou whalongo i le tua lea. Avela istau langa pati le tua. Le wali tino tangata. Wa fio mai o ia le tino tangata pe o e mama oa. Sawe o si la le taulanga.
ina ua ngasala o tatou lua i matua. Ia leli. Lena fola li kene se tolu vai upo e sfulu lima le kama lea. Amen. Ko eo o mai i Isaia, tau tala foi perfect. Hallelujah. Whanau mai le tama. Fo ina mai le atari. E lona ua le malo. O le li o le file mu. O le atua, o le atua, o le whaavavau. E whaavavau la le atua leo whaamangaku mai le kai au ngi. Ia oe mama ua. Le atua lea. Auangi ngalo ia oe le atua lea. Pe ai malei fua mai le kai au. Auangi ngalo ia oe le atua lea. O le atua o le vavau. O le atua e le liu. O anga ngafi. O le aso e o aku i le whaavavau. E ku mau e whaavavau. O ia o le alefa ma le o meka. Leo o whaamanatu mai e ala e upo le atua e le tae au nei. Mo oe maa kako keusiano. Praise God. Whaapiko ale whaamalosi mo oe mo maua. Le tino keriso, le aupa ia ma le aupe le. Ma le ekalesia keriso. Amen. A whai o tātou iloa. Mga kuala. Hallelujah. Auangi ngalo ia ke oe. Whamai ata vita. E ala usu. Whamai e koru kai me le kau kala ita vita. Ea, e vivi ia i le tua. O le afiafi o le kaeao ma le o uli. Koru kai me kau kala i tupu. Whawhia kako. Amen. Tua ngā o le afiafi. Kele e tangata sa mua ngā le afiafi. A o le o uli e sepe. A o le kaeao. O usu wa vea. Ai ngalo la le tua le whamangaku mai i e perfeka. Whai mai ete le i loa e. It's singular. O oi. E leo kaukala i ka haka e ko kele. Le kaukala ia oi. Ia mama ua fu. E le whapeo la mawhai atu o oi. Yeah. Including ourselves. Include ia le kaukala. Whapeo fui pasta. I le mele. A le la whai mai. O le atua o le vavau. O le atua ea. O le atua o le langi ma le raulangi. Wema. O le atua o le raulangi nge kia fio e mamangu foi. Ai koe a kua foi le langi. E lua places le kau mai. E pule ai. Pe a fio e le atua le o le mawak. Pe a fio lunga a fio le rui. Le leka le a mai e. E pule a waola le a kua le. I le mea ngai ke a fio ai mai a lalai, le mea ngai ke whainga ruenga ai, o le mea ngai ke alu i ai, o mea uma ngai ke whea rua i ai. Langa o le kau ke ina rungi. E pule a wao ai le tua le. A le kawhi mai o le rangi. Ke whea alu le mea le e a fio ai ma pule ai le tua le. Amen. Pa penga fui mau. Ma ke whea o i ai. Ma ke le fia o le mele o maka penga le tua le whamai e i al matai o rufu lima. I le o i ai sākangi manga ngiru. Le ngā kuria ma le rangi. Ma ke le fia o ngā. Amen. Le whainga hendo se si ngā mea penga. Ai whawhikai le tua. Lewa a he mai langa upu. E wona i ka kou get ready. Praise God. Hallelujah. Langa le whamai al matai o le rufu whawha i pua fast food wha. O le taimi, tau te le sā uni ai, e a fio whaafua seki mai le atalii o le tangata. O upu ia ma le whaamarosi mō kākou, get ready. Aua e ke whakamala i aso ngei ua kākou iei. Ua tātou i ai i aso muri muri. Tātou wa ai atu le larangi sui mai le mea, sui mai le mea, sui mai le mea, sui mai le mea. O mea ia tātou te loa, ua le whaiko ko a le toe whio mai o Iesu. Ai a tātou whatamala, ka ko kere maua lai le manguia. A o le tā ua o le whasawhaikau lea ma le mau lea, ua ma awatua i le tae au nei, e makau kia. Wai le whai unga, whamai a o le whaatali tali i a Iova,
Praise the E Lord. whaafouina lona malosi. Whapei mai lo malosi ke usia ngore kai au ni. O e malosi. O e malosi. O ke fesili fo ia ia. E fesili fo amalo ia malo. O e malosi. O whataritari ia Iova. O ai leo ke whakarikari e. Le me leo ke whiawhia. O ke sau o ke au ngoi lea tu aisea. Langa leo ke whakarikari e. Ia. Whamai a o e whaataritari ia Iova. E whaafouinga lo lako maros. Ieleli. Aore fesili le kai aore ki. Whaafewhea oe. O e whaataritari ia Iova. O le ka ke whakarikari ia Yesu. Praise the Lord. O e maros. O whapei mai lau whaataritariga. E manga o mia. Le refill ourselves with the word of God. Amen. E mga so se ka vale e aru wa umar pensing. E kilo ko lo ka vale e aru va ku o kiki a umar pensing. O la lo me fai e ke afel pa mo. Just the same as us. E fa longo tu lo o kau tu lo malosi ma tu fale nganga wa makanga ui masakangi attack oi kai mi kong wanga e ke sau oi e ke fa longo le upo le pua a wala fa karikaringa le e mga miere ko uku e mga miere ko uku fale nganga o so ifua mo ma ola Hallelujah. ai sea la maleta tu te fa tani le fio mai o Yesu. Amen. A fai e ke le saungi ma ko ka penga fale nganga o so ifua mauku be e ka ko le upo le tua Yesu uma. O lona winga e a fio mai Yesu pe o kala i tau pou i e tau sepuru. Ngā le ko a lima kau pou ngā ufali. Amen. Ile la o ai le tupu. And what about the other five? Ile i ufali aisea. Neanga e le saungi. Ile i ka penga. Ile whapea whai atu. Le saungi ma whakarikari ia Iova. O ngā kako ngofo le makaka whau solo. Le ai, tātou te mana o mea le uku pea o lo soifua mo mata i le upu o le pua. O le pengisingi i le o lo soifua whale nganga. O le upu o le tua. Le whawhanga i lo nganga le kai au. O le pō. Wale tele o platform le wo ye ke mingi. Amen. Va ai le platform ke lo e ona ai lo nganga. Va ai le platform ke lo e vatu le upu e build up ai lo tangata. E ke lo e le pensingi le langa o isi pamo o mai mavai. E mo ya lai ola e le unia e alpe lu mo la ola. Amen. E va ai le pamu e kei loa. E le quality o le pensingi lai, e le mix up ma le vai. Hallelujah. E alu la, e makua e alu le leia e le pe, lousa, e po loutanga. Whapei mai lo whakarikaringa i le atua. Whapei mai lo whakarikaringa i a Yesu. Ke lo le atua le. Nge whamakala mai. Whamai o le atua e le vai. E le vai le atua le. Kau ke whakarikari ia. Le si upu le i whamai e le tinga ina. O le si upu le whamai e le masusu e ina lona mawhau. Well, e le ai mo se si o kako le whakarikari le apua. Ngā ke si le fia le mawhau o le atua. I le kaimi e a fio mai. It's a mystery. It's a warning for all of us. Get ready. Saungi. Ia whawhanga pēro soifua wharenga. Mauku pēro soifua wharenga. E le upu al pensiu. E upu le ale tua. Le ke whaalongo ai. Ia so uma mai moa i le tele o platform le oi. O le e ui o to ai le upu le kua. O le upu ngai whawhanga ai oi. I lau whaataringa ngai ke whakarikari ai. I le aso e fio mai e lo tātou li. O Yesu ke miso. Le ai ma se si o kākou.
e mawhaingonga whaikaua, le mata I sau ma le poko le atua. Le kaum whai opunga ke loanga ke le mwhai. Amen. Whai atu le atua whenga iai. I le kaimi ngō whakakia I whawai o la rangi. Ei masisinga ke sila fia. Le fina ngalo le atua. Ale upu ma le sa vani mota tau le tai. Amen. Mga o mia lea. Mga o mia le uku pea. Mga o mia ia kumu pea. O oi o le ako whang. Ia kumu pea lo whang. I le sua au. Lea ngai kau ke le lo le aso malai ku aso. E a fio mai ai. Yesu le kau ke whakakari. E a refa mere kala le. A o e whakatari ia i opa. E a e whaafo wina lo la tō manusi. A refa sili ngā. O whaapema I lau whakakari. O whaafo winga lo manusi be le. Ngai vai le aka o me I e whakusa I e. E whakusa I e oi. Le tangata whaataritani mara tangata o le kumu. Whaaleanga. Whamai pei o le. O le apa au pe o apa au o le aiko. Amen. O le hatane nā o tangata whaataritani I a Iowa. Hallelujah. Le aiko marosi. A lele le vai vai. E le kinga inga. Le whakusa hori tangata. Ta mai a whemo oi e le tinga ina. Ka momoe e lea. E le pa uma. O le haka ngā hori tangata. Amen. No le kumu le nganga pa I o le tumu le upo le tua. E le popole po le ale a whae. Oe vai mo le aiko a le. Ke le vai le aiko whapengi o a pau ke lo kai. Pai wa ai le ale aito. O le aiko e lele kusa ma le matangi. E anu le aiko ki e lunga matangi. Ngai vai le aiko ngā whapea. Ngā seu hoa whapea. Alai ave matangi. Whape ngā tangata whatetani e. Ei oe ngā ke mai moa mai, mama ua. Kaunga whape ngā re kako lele le kai mige. Lele maua lunga. Whaalango e le matangi. U whea me ave I oe le atua. Haru whapea, Lord. Thank you very much. Hallelujah. I know where you're taking me to. O lo le lei ale ko le mea ke manga e ave ia. Ai sia, langa lai kumu. Amen. Ai a faila ele kumu I kaua. Ile fafanga le o tatou ngana. Ile upo le tua. E ke le. We vai di mo se ai ko e sabari la. O le ai ko vai vai. Ya le fa me pe o fa ku sei ka le. Hallelujah. Aka mo e le kinga inga. Ele vai. O tangata whaataritani e o. O kahaka marusi. Hallelujah. Ele o se kahaka vai le kahaka whakarikai e o. O e loa sa mo ma le au kirisiano ma le au whakakua I le kaimi ni. O ma le kaimi e kakau ai o ngā makua I malo rosi kakau. Auangi fisili ngia lo marosi. Mele ta ua I tele le lo fa longo I le upo le atua ea e fida I oe. A e savali I ke le kinga inga. A e mo e ke le vai. Ai sea langa lai ke kumu le upo le atua. O se fa marosi le mo e. Ma pasta. Makako uma le karisia kiriso tino kiriso. Le au whakua o le au pa ia ma le au peni. Ua o I le kaimi. Le wa koe whama ngaku mai e. I kako I le tātou whaataritaringa le kau ke whakakakai e. It's time for all of us to wake up. Look at yourself. Kei longo fi ara ka ngaka ua vai. E te longo fi ara tangata ua e evara na sawaringa. Amen. E ke kau aku e nai kuku mai mea le kaun kuku ai. Lau a wai mea sa le kaun koe fo'i e. E whamaila whia mupa ia le tua. A warangi e koe fo'i mea nga. Warango e koe fo'i mea nga. O ngau e vai.
Fa mai lore la fiong pa ia le tu. Tulo fa mai o le pua au umang whaka e le au koe fo i e lo pala. Fa mai a resi upo le atua. Fa mai a o le mangu, o le pusi se kulo, wa koe fo i onga pua inga. E ke koe fia manga o i me vape ngā sa mua. Ma le tino ke wiso ma le au ke wisiano le vefini. O ke le koe fia fo i e. Ke le koe fia manga o i ngā mea. Paua lo mafofau. Ma lo fa moe ngā. Amen. O lo fa tani lo kutua. Lo fa kari ia i. A o e fa tali ia i opa. E fa fo wina lo lato manos. Pa mai e pei o apa au o aiko. Pei o tau lelea. Fe mo e le vai e le tingai. O le akanga, o le mana o mia mo oe mao, ne au keusiano ma le au whaatua le tae au ne, o le upu le mo kako. E koe reminder i kako, a whai wa awhalau kangi, uku. A whai koe kasi poloka rai, kai vai sisila tui tonu o lau kawari, koe uku. Koe uku. Auangi e ku ua i au o i lalo le e. E ke o olo i lalo le e, ia pe lolo kawari. Amen. Just the same as us. E o olo i lalo lo so i fua ma lo fo i o langa whale nganga o i lalo le e. Ia whainga kahi ang koe pick up mai lunga. O resi e laku are e laku a maunga koe ia. O resi e. E potolo na mawhau. Whakamana koe pil up mai e ngā. Lama le kau ke whakarikari. Nea e ka koe whakarikari o mai ke mi. So o se whamalosi le mo e. Moa o mo i tatou uma. Le nei tu la o le aso. A o tatou whaatari atu. I le aso. E a fio mai elo tatou li o Jesu Keriso. E si kia lana e kalesia. Ua e sauni. Le au kipsiano ma le whatutua le tae. Are you ready? It's time for us to get ready and prepare ourselves properly. So for Jesu. Amen. Ieleli, malo faso, malo tufa le sungo taina. E mana o mia le tautu tatu tangata. E mana o mia le te se sa o lo fau. Ai sei tango le tu e fatumo e. Ai sei tango le tu e ave o ilesi malos. Ai sei tango le tu e ave o ilesi mamalo. Amen. Te me altala le fionga le atua. O le atua, o le vavau. O Iova lea, na whaia tulu inga o le larolangi. Praise the Lord. Maia, e nate avatua le malosi. I leo o vai vai. Au leo o leise malosi. Nate wha atupu te le inga le malosi. Pela uma tatou ni taia. Hallelujah. Praise the Lord. Glory. Wha ngao ngao tatou tangata. Amen. Ai se toi utu tatou e le atua. Utu la lea, o utu la na upu. Amen. E utu la na fionga pa ia. Ina ia kaku malosi. Ina ia tatou mawa. Nei o tatou mausali. Pei tatou o aeto. E whe mo eia e le vai vai. E sa wali e le tingaina. Glory. Tamari ni tai au. Mana watu le tua le ola i o tangata. Hallelujah. Au matou whaalongolongo le li i lo whetalai mai mo i matou. Iyo e tama. Whaatai tama. Glory, hallelujah. E te whamanatu mai toi whawhangu le li i o matou tangata. Yes. Wana o oe lava le li i. O lo e uina le li i le soifua ma le ola o tangata ke Praise the misia. holy name of Father God. Au matou te talo le ni tai au tama. Tala ato matou loto i a te oe. Ai se e toi whaatumu mai matou tama. Le malosi fou. I le whau unga fou. Yes. E nei mawhai le li o na matou tamu mo e matou te le vai vai. Glory. E nei mawhai le tua o na matou sava vali matou te le tinga aina. Praise your holy Wa name. mea le li i matou te whitaia i le ala.
O popo ngā o lui tau o le sāwalinga. Ia te mā. E le mawhai le li o na mātou solo muli ai, o mātou whaawaiwai ai. Tō ina le loto tele ia te i mātou. Tō ina le toi o mātou loto. Mātou te tūlai ai. Whae ai o mātou ulu. O mātou wō pe i lunga le li. Au wale tua le wholofola ina o lau tala le lei. Whamanuia le au whātua tua ma le au kerisiana uma le nei tai au. Whātai tele tamai lau upu mo i mātou. Ta oso i nai le li i mātou whai ngā malanga le nei aso. E maise le mātou wanga atu i whai unga le nei fo i wai aso. Tu mau pea i a te oe lau lava vi inga tamā. Whamangalo i mātou tamā e se upu o se tala le li. O le longo malia i lau fina ngalo le nei tai au. Ui mangalo i mātou unga. Ia i lo mātou li i whaolo Iesu Keriso. Tamā o i o whalongo mai o Iesu mana o ngā whakatoa i lona loto. O ise mana o ngā lilo le li i lona loto le nei tai au. Whawheilo i le mana o lau fio. O i o na mia lau whamano longa le li i paiatu lau au whamano lo. O i le tua o mawhatia whasa o loto i a te ia. Tamā le nei tai au. Mātou o atu i a te oe le li. O na oe o lo i ai le li i le ola. Oe o lo i ai le tali o mātou whaafita auli. Whaftai tele tamā, whamanuia le li, ia i polkalame o toi o nei aso. Ele ngata le nei au onanga, soose au onanga ke wisi ano le li. O lo o ngā lulu e ai lau whanau. Whaftai tele ono o Iesu. Ameni. Ia, mo le atu la ngā whaftai tele le ni tai au, ia tātou ainga. Mai mo mai, whaafonga mai fo i lau mauta ma lau lawa, ia maise niso i la tau e maua le taimi whaalongolong mai, ia o le upu na le atua, ia taoso i nai tātou, ia i tātou malu tai au whaale nganga, ia i pei ona ia i tai au. Tasi, ia e mai a te onei, ia ma le te mai a le ati luu malo fulu, ma o te alo lofa tele mo o tau au nei ngalo, le i tu la sfulu malua, ia o lo fafanga pei tātou, o lo utu pei tātou, o le polkalami, tali mafsili, ai mainu e maule ala, ia o lo utapena ina e le sunga whawhenga inga ia fiu, ia maniso tātou polkalami, muli mai, ia le neifo, yaso e pei ona iai, ia lau sunga le tinu, e sisi meko e fia sau mo ai. Ia, le ai pasta, tela mamali, no, taim, ia le tua, mamali atu le, e uso. Ia, whamunia tele le tua sa mo le nei tai au, ono Iesu. Ameni. Gospel reggae, you know what it is. Come on, 9, let's go. Uolata mai lapa, le atali I ole tangata, sauni mata pe